Deputadu Fretilin dezafia governu kona-ba promosaun língua portugeza iha ensinu superiór. Kontestasaun ne'e hato'o husi deputadu Fretilin David Dias Mandati iha ámbitu debate OJE 2026 ba Ministériu Ensinu Superiór nian iha Tersa ne'e. David Mandati fó razaun to'o ohin loron, universidade sira balun sei hanorin estudante sira ho lian Indonézia, enkuantu iha Konstituisaun RDTL artigu 13 sita de'it lian ofisiál mak Tetun no Portugés. Bainhira maka governu bele halo desizaun ida para ke universidade sira bele komesa hanorin ona ho língua portugeza. Tan saida, horisehik mós ita ko'alia iha ne'e katak ita-nia língua materna ne'e ita uza nu'udar atu akompaña programa de, ou akompaña programa de aprendizajen. Mas ohin loron iha universidade sira sei hanorin nafatin ho língua Indonézia. Mezmu sira ke bá eskola tiha Portugal, mai fali, sei kontinua nafatin hanorin ho língua Indonézia. Oinsá pozisaun governu ninia face a esta sirkunstánsia? Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura hateten, governu kontinua firme iha polítika defende no promosaun língua portugeza no Tetun nu'udar lian ofisiál, nune'e ministériu kontinua fó kursu ba dosente ensinu superiór sira atu hadi'a sira-nia kapasidade língua. Lian portugés no lian Tetun ne'e lian ofisiál Timor-Leste nian ne'ebé iha artigu 13 Konstituisaun da Repúblika ne'e klaru ba timoroan sira. Agradese ba opiniaun ne'ebé mai husi señór deputadu Mandati. Hanesan ministru iha nonu governu konstitusionál, ita kontinua defende lian portugés no lian Tetun hanesan lian ofisiál ita-nian. I governu kontinua promove ida-ne'e maka ita kontinua fó kursu ba ensinu superiór sira. Ita iha profesór portugés na'in-tolu, ho timoroan na'in-hitu iha ministériu, ne'ebé agora daudaun sira-nia saláriu muda mai ministériu, i sira kontinua fó formasaun língua portugés ba ita-nia profesór sira. Depois, wainhira sira atu bá kontinua sira estudu iha Portugal, sira tenke tuir teste ida. Ke sira bele duni mak bá. Uluk, situasaun sira hanesan ne'e la akontese. Mas agora lae, ita rigór uitoan, atu nune'e, wainhira sira bá kontinua sira-nia mestradu ka doutoramentu, fila mai, hakarak ka lakohi sira tenke ko'alia lian portugés. Ida-ne'e maka esforsu ne'ebé ministériu halo. Ho nune'e, tinan 2026, Parlamentu Nasionál disponibiliza orsamentu ba Ministériu Ensinu Superiór ho montante millaun 6 resin, ho votu a favór 43, kontra zero no abstensaun 21. Iha orsamentu ne'e fahe ba programa rua mak hanesan funsionamentu no dezenvolvimentu institusionál no subprograma jestaun no administrasaun institusionál, dezenvolvimentu kurríkulu no kualidade ensinu, peskiza sientífika no inovasaun, prezervasaun no promosaun patrimóniu kulturál, bolsa estudu no apoiu ba estudante sira. Adriano Verdial, Agostinho da Costa, GMN.